Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya mau kasih lihat ya, ayam saya yang terkena ngorok kemarin. Ini ayamnya. Nah, udah besar, udah sehat, udah tidak ngorok lagi kawan. Saya minta maaf yang di video sebelumnya saya katanya penonton maupun subscriber saya itu saya tidak ngomong. Ya, saya bukannya pelit, enggak. Waktu itu memang saya saya itu malas ngomong memang. Bukannya saya pelit, enggak. Cuman waktu itu iseng aja mendokumentasikan ayam-ayam saya yang di kandang itu pas lagi sakit. Ada juga yang lagi nyilet waktu itu, dan memang terbukti sembuh gitu loh kawan-kawan. Kalau teman-teman minta tutorialnya, saya ingin berbagi sekarang. Awalnya yang di gelas hijau itu isinya jeruk nipis, air hangat sama garam ya. Itu dipakai apa? Dipakai ngurah. Jadi temboloknya ini digurah. Temboloknya itu digurah. Tembolok sama tenggorokannya ini digurah. Ini kan banyak lendirnya, digurah, dikeluarin sama air tersebut. Pengaplikasiannya gimana? Saya pakai spons waktu itu, saya minumkan. Jangan sampai salah meminumkannya. Kalau sampai salah masuk ke lubang saluran pernapasannya, itu fatal. Saran saya, kalau nggak bisa, jangan dilakukan seperti itu. Langsung diobati aja. Nah, obatnya gimana? Obatnya saya tetap pakai ini. Awalnya sih antibiotik dulu, pakai Subatetra itu separuh ya. Biasanya saya berikan ini 2 butir. Itu continue sampai sembuh. Jangan sampai berhenti. Pagi 2 butir, 2 kapsul. Sore 2 kapsul. Itu continue sampai ayam sembuh. Kalau obat ini diberhentikan pemakaiannya sebelum sembuh, saya tidak menjamin ya ayam itu bisa sembuh ya. Tuh caranya kawan-kawan ya. Saya bukannya pelit, enggak. Maaf ya. Saya minta maaf di video sebelumnya. Saya ingatkan lagi, jangan dilakukan apabila tidak pernah melakukan ya, atau tidak profesional ya dalam pengaplikasiannya untuk menggurah lendir itu ya. Kalau bisa silahkan. Ini ayamnya udah sembuh, udah besar. Oh ya, di sini sekarang itu lagi penyakitan musim haratan ya, penyakit haratan kan. Nanti ini saya pencegahannya itu, kandang ini saya semprot pakai Baiklin ya. Kemudian untuk jamu-jamuannya ini saya belum buat ya. Jamu-jamuannya ini harus kita antisipasi, ini haratan berbahaya soalnya. Nanti bisa habis kita satu kandang.
Nah, jadi itu ya caranya ya. Ini ayamnya udah sembuh, nih lagi udah tidak pilek. Ya, sehat. Sekian video dari saya ya kawan-kawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.